Республика нэһилиэнньэтин 70 бырыһыана уһуйааннар үлэлэрин хаачыстыбатын биһириирин биллэрдэ. Бу туһунан оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин сылын түмүктүүр тэрээһиҥҥэ иһитиннэрдилэр. Сиһилик Оксана Устинова сюжетыгар көрүҥ. Быйыл биир улахан ситиһинэн дойду президенэ Владимир Путин үһүттэн сэттэ сааһыгар диэри оҕолорго уһуйааҥҥа уочараты суох оҥорорго туруорбут былаана туолла. Ону тэҥэ оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин регионнааҕы тиһигэ аһаҕас уонна тиийимтиэ буолуутун хааччыйыы соруга республикаҕа эмиэ туолбут. Онуоха үөрэх тиһигин саҥардыыга улахан болҕомто ууруллар. Аҥардас тутуу эрэ буолбатах, манна үөрэтии ис хоһооно, оҕону иитии ис хоһооно, бу салайар ньыманы уларытыы, туох бу инфраструктураны сайыннарыы барыта бу комплекснай кэлим сайыннарыыны барытын көрбүппүт. Оттон бастатан туран манна элбэх мероприятиелары ыыттыбыт, дьаһаллары ыллыбыт. Бастатан туран сокуоннарга, нормативнай актарга элбэх уларыйыылар киирдилэр. Бүгүҥҥү күн туругунан республика үрдүнэн 47 эбийиэк тутуллубут, онно 2733 миэстэ тахсыбыт. Бу кэлиҥҥи сыллардааҕы көрдөрүүттэн биир саамай үрдүктэрэ буолар. Өскөтүн республика үрдүнэн электроннай уочаракка муус устар ыйга 11 тыһыынча кырачаан турара бэлиэтэммит буоллаҕына, бу сыл бүтүүтэ ити сыыппара балтараа тыһыынчанан аҕыйаабыт. Оттон чааһынай урбаанньыттар көмөлөрүнэн 6703 кэриҥэ оҕо уһуйаанынан хабыллыбыт. Күн бүгүн маннык эбии 2 тыһыынчаттан тахса оҕо саада үлэлии олорор. Эдьигээн улууһугар отучча сыл уһуйааҥҥа методиһынан үлэлээбит Харитина Орлова оҕо дьоҕурун сайыннарыыга болҕомто ууруохха наада диэн сүбэлиир. Төрдүттэн-ууһуттан химир туора оҕо дааннайдаах буолар. Ону көрөннөр хайыннаран дьэ билигин олоххо, билиҥҥи олоххо сатабыллаах түргэнник адаптацияланар, бэйэтин сыалын ситиһэр, оннук оҕо иитиллиэн наада. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биллэн турар бастыҥнары наҕараадалаатылар. Кинилэр ортолоругар Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгин Ньургуһун уһуйаан сэбиэдиссэйигэр Ил Дархан ыйааҕынан үөрэхтээһин үтүөлээх үлэһитэ бочуоттаах аат иҥэрилиннэ. Биһиги детсадпыт республика биир кырдьаҕас уһуйаана буолар. Ол курдук 2011 сыллаахха 50 сыллаах юбилейбытын бэлиэтээбиппит. 1999 сылтан республикаҕа опытный экспериментальный площадка быһыытынан кыыһы уолу аналларынан иитии уонна оҕо чөл доруобуйата программанан үлэлээн кэллибит. Уонна билигин буоллаҕына оҕо лидерскэй хаачыстыбаларын сайыннарыы диэн хайысханан үлэлиибит. Бу сылга 2015 сыл алтынньы үс күнүгэр федеральнай программанан саҥа таас сүүс миэстэлээх детсадка киирэн үлэлии олоробут. Россия таһымыгар үөрэх эйгэтин тиһигэр саҥаны киллэриигэ уонна сайыннарыыга Саха сирэ биир инники күөҥҥэ сылдьар регионунан ааттанар. Бу туһунан үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Москваттан кэлбит ыалдьыттар бэлиэтээтилэр. Оксана Устинова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.